Around the clock, the music never stops. MTV Music Television. Let's rock, MTV. MTV ミュージックテレビジョン、ご機嫌いかがですか？渡辺実です。毎週話題のビデオクリップ、それから最新のミュージックニュースを MTV ならではのスタイルで紹介しています MTV ミュージックテレビジョン。今日のアメリカ側の BJ はマーク・グッドマンが担当ですね。今日もなかなかすごいラインナップですよ。ところで最近のヘビーメタルファン、それからハードロックファンの間で話題は何といってもディープパープル再結成ですよね。8年ぶりだそうですけれども、そのディープパープルがいよいよ今日この MTV に初登場します。メンバーはというとここにありますけれどもね、かつての名作ですね、インロック、それからマシンヘッド、こういった名作を残した第2期黄金時代のメンバーがそのままです。リッチー・ブラックマー、それからイアン・ギラン、イアン・ペース、ロジャー・グローバーに、それにジョン・ロード、すごい名前が並んでいますよね。楽しみです。さて今日のラインナップはというと、そのディープパープルをはじめとしてイーグルス38スペシャル、ちょっと変わったところでブラマンジェ、それになんとジミー・ヘンドリックスまで出てきてしまいますね。60年代70年代が僕の青春時代だったっていう人には絶対見逃せない今日の MTV ミュージックテレビジョンです。それではこのスガとディープパープル出てきますよ。Loverboy's working for the weekend, and at the top of the hour, sounded better than ever. Deep Purple is back. Sneak preview video called Perfect Strangers, title track from the reunion album and a tour to follow. You're with Mark Goodman tonight. First up in the news, Devo are working on a long-form video to accompany their new album, Shout, and band member Jerry Casale, in costume for the shoot, gives us the central theme of the project. The long-form video does have a very significant plot, though, because Devo are seen in the twilights of their careers as mutant wards of the state, having contracted an unnamed, I won't name it, environmental disease. The release of Van Morrison's new album, A Sense of Wonder, is being held up by an unusual set of legal problems on the record. Van quotes lines from the Irish poet W.B. Yeats, and even though the guy's been dead for over 60 years, his estate has been holding up the release of the album. Barring any further problems, it should be out at the end of the month. MTV presents Daryl Hall and John Oates. You want to see them. They're on the road. We have ticket outlet information for you now. This will tell you where to get yours for your town. This is working. MTV presents Daryl Hall and John Oates. You got the Big Bam Boom Tour live through 85, and you got all the information here on MTV. Frankie's Pleasure Dome is open. It's coming up in music news in only 30 minutes, and you better be there.
teacher. Teacher, Teacher, story about what's going down not only in New York City school system, but just about everywhere around. People are starting to pay attention to who's coming out knowing how to read and who's not coming out knowing how to read. That's what the movie's about. You're with Mark Goodman tonight. Friday nights, why, it's the video fights. You get to call up and vote for your favorite video. Tomorrow night, 10 p.m. Eastern, 7 Pacific, the video fights. And it's sponsored by Pulsar Quartz Watches and by Chrysler Plymouth. You're watching MTV Music Television. Every hour, at the top of the hour, we've got another sneak preview video. One of those videos that you'll see here and only here on MTV. Another one coming up in 30 minutes. Toto's first album in over 2 years is called Isolation. It's out now, and the band held a party last week to celebrate its release. All of Toto's present members were there, and the band says that Isolation is more rock and dance-oriented than anything else the band has done, and part of that is due to some personnel changes that have been made over the past few years. It's like we're starting all over again. It's perfect. It's like the original band. We got Mike Ricard on bass, who was originally our original bass player before we even got David Hungate, and Fergie Fredrickson, who's taken over the singing chores, who's just like, it's like new blood in the band, so it's the best band, best Toto band ever. Mike, being one of the brothers, of course, is a welcome addition, and not only that, but musically and everything, he's really added a lot. He's added his own touch to the group, which I think is very welcome. Frankie Goes to Hollywood in the news tonight. They opened their first ever U.S. tour in Washington, D.C. on Tuesday night, and MTV was there. The band and their entourage took a tour of the city, and then they stopped at a local record store to sign copies of their album, Welcome to the Pleasure Dome. They had a surprise guest show up, straight out of the Two Tribes video. Meanwhile, at the Ontario Theatre, fans lined up outside expectantly. By 8 o'clock, it was showtime. This is the first night of their first American tour. Coming up in just a few minutes, Frankie Goes to Hollywood. Relax, relax, don't do it. When you wanna go to it. Relax, relax, don't do it. When you wanna come. Relax, relax, don't do it. When you wanna step to it. Relax, relax, don't do it. When you wanna come.
lost to me. We'll hold hands andいやー、ジミー・ヘンドリックスすごかったですね。本当にね、今の若いロックファンの間ではもう伝説になってしまいましたけれどもね、ジミー・ヘンドリックスのギター壊しね、それからギターをこう歯で弾くところ、あの辺なんていうのはまさに壮絶なものを感じましたけれどもね、実は12月の10日に日本でベストアルバム「キス・ザ・スカイ」というジミー・ヘンのアルバムが出るんですが、そのために3曲のビデオクリップを作りまして、今日紹介したのはその中の1曲なんですけれどもね、モンタレーポップフェスティバル、それからウッドストックのシーンなどもありましたよね。それに再結成のディープパープル、まあサウンドも70年代そのまんまなら、なんかビデオクリップもなんとなく70年代風って感じがしましたね。まあでもメンバー5人が揃ってるだけでファンとしては満足するんじゃないかなと思いますけれども、何しろ彼ら平均年齢39歳ですからね、まあいいんじゃないですかっていうところですね。さて、今日紹介した曲をもう一度振り返って、お送りしてみましょう。ディープパープルパーフェクトストレンジャーズ再結成第1弾アルバムのタイトルトラックから紹介しました。ハイウェイスター、チャイルド・イン・タイムなどの名曲を残した当時のサウンドそのまんまのスタイルで戻ってきてくれましたね。ラバーボーイ、ワーキング・フォー・ザ・ウェイケンド、81年のアルバム「Get Lucky」からのビッグヒットでした。最近はカナディアンロックシーンも一時ほどの話題が少なくなってしまいましたが、カナダを代表するグループとして彼らにもまだまだ頑張ってほしいところです。イーグルス、ホテルカリフォルニア、76年のビッグヒット、70年代のアメリカンロックシーンを象徴する名作中の名作ですよね。ライブで紹介しました。解散後メンバーはそれぞれソロとして活躍中で、つい最近はティモシー・シュミットが初のソロアルバム「プレイント・クール」を発表していますね。38スペシャル「ティーチャーティーチャー」、話題の映画「ティーチャーズ」からのファーストシングル MTV でもおなじみです。アルバムには他にローマン・ホリデー、ジョー・コッカー、フレディ・マーキュリー、ZZ トップ、ボブ・シーガーなどのビッグアーティストが新曲を提供しています。ビッグ・スプリングフィールド、ラブ・サンバディ、主演映画「ハード・トゥ・ホールド」からのファーストヒットでしたね。最近は俳優として、それからアーティストとしてますますいい男に成長しています。ブラマンジェ、That's Love That It Is、83年のアルバム「マンジェタウド」から紹介しました。イギリスでは圧倒的な人気を誇っている彼ららしいカラフルなビデオクリップでしたね。フィックス、レッドスカイ、現在 Are We Ourselves が大ヒット中のフィックス、彼らの曲の作詞は全てリーダーのサイカーニンが担当していますね。今日は82年のアルバム「シャッタードルーム」から紹介しました。そして最後はジミー・ヘンドリックス「Are You Experienced」、彼とミッチ・ミッチェル、ノエル・レディングというエクスペリエンスをバックに従えた初期の名作をベースに懐かしいステージパフォーマンスをフューチャーした本当に思い出に残るビデオクリップでしたよね。というわけで、以上が今日紹介したビデオクリップなんですけれどもね、先ほど出てきましたフィックスなんですが、実は10月の8日に、MTV のクリスマスパーティーが開かれますね。マジソンスクエアガーデンで行われるんですが、そのゲストとしてフィックス参加することになっています。ですから近々ですね MTV でもその模様を伝えてくれると思いますね。MTV ミュージックテレビジョン。